Bienvenue à ce journal. Dans cette édition, nous allons parler de la concurrence déloyale et de la ménopause. Qu'est-ce qui occasionne la recherche du gain facile chez certains jeunes? Les réponses dans ce journal. Merci de nous suivre. Dans un environnement concurrentiel, les commerçants cherchent à se démarquer de leurs rivaux pour assurer la pérennité de leurs affaires. Pour y arriver, certains commerçants se livrent à la concurrence déloyale et au non-respect des règlements en vigueur. La vente à perte des articles est une pratique qu'ils utilisent pour évincer la concurrence, une situation qui peut les exposer à de lourdes sanctions. Glelegewe Zoukraneni, directeur régional maritime du commerce et de la concurrence intérieure. Avant, c'est que les prix étaient homologués, tous les prix étaient homologués par l'État. Maintenant, nous sommes sur le marché libéral, donc c'est le marché qui détermine son prix. Cela veut dire que si l'État n'intervient pas sur le prix en dehors des produits spécifiques que nous connaissons. Mais si les gens jouent jusqu'à ce niveau sur les prix, donc nous, nous intervenons, notre institution intervient dans la mesure où c'est à caractère évincif, c'est-à-dire il y a une entreprise ou bien un établissement qui achète ses produits et qui essaie, il sait, connaissant bien qu'il y a des concurrents, essaie de diminuer excessivement son prix. Donc, en quelque sorte, c'est une vente à perte. Donc, cette vente à perte est interdite, alors que cette vente est à caractère évincif. Ça veut dire ce qui permettra lui seul d'exister sur le marché et renvoyer les autres sur le marché. Si nous constatons qu'un établissement effectue ce genre de pratiques, c'est qu'il s'expose à la loi en vigueur. Et la loi, c'est la loi 99-011 du 28 décembre 1999 portant organisation de la concurrence. Il s'expose à la loi et c'est puni sévèrement par la loi. Et en son article 108. Dans certains cas, les commerçants ne respectent pas les prix des produits homologués par l'État, mais il existe des exceptions. Si la personne augmente ou diminue, s'il joue sur les prix, ça se fait en même temps voir par les consommateurs. Maintenant, c'est là-bas que nous intervenons. Normalement, les prix homologués doivent être respectés sur toute l'étendue du territoire. Je cite notamment les produits bébés, le carburant et puis les ciments par exemple. Si les prix ne sont pas respectés, les contrevenants s'exposent également à la même loi, mais à exception près. Au niveau des bars, nous avons ce qu'ils appellent les VIP, les restaurants et les hôtels. Là-bas, les prix ne sont pas homologués. L'État n'intervient pas là-bas. Mais au niveau des bars, si c'est le bar que vous voyez que c'est un bar, le prix doit être respecté, le prix homologué doit être respecté. Nous leur même demandons d'afficher même les prix pour que le consommateur puisse voir le prix à payer, puisqu'il y a transparence du marché et que les prix soient visibles. Les restaurants, les hôtels, les prix ne sont pas homologués à cet endroit. C'est juste au niveau des bars que nous jouons le rôle. Donc si les consommateurs constatent qu'au niveau des bars, les prix ne sont pas respectés, ils sont en leur droit de revendiquer ou de nous saisir tout simplement. Glelegewe Zoukranini, directeur régional maritime du commerce et de la concurrence intérieure. La voix du Zion. Pour vivre dans le confort et le luxe, certains jeunes prennent de hauts risques. Vol, escroquerie, braquage sont quelques méthodes qu'ils utilisent pour avoir des gains faciles. À quoi ce phénomène est dû? Nous écoutons quelques personnes. Bon, ça, je peux dire d'abord, c'est un manque de confiance en leur société qui est devenu aussi d'une manière ou d'une autre anarchique parce que souvent les richesses ne sont pas bien partagées et avec le taux de chômage aussi qui gonfle, les jeunes se battent, ils vont à l'école, ils font leur formation à la fin. Bon, tu n'as personne, tu ne trouves pas à faire. Les financements aussi sont précaires pour entreprendre d'eux-mêmes. Il y a la mondialisation, il y a assez de belles choses maintenant. Donc tout le monde veut vite Acquérir ces belles choses. Il peut y avoir l'effet de l'éducation aussi. Peut-être l'éducation un peu faussée, ça peut amener le jeune, il est laissé à lui-même. Donc tout ce qu'il observe, il veut l'avoir coûte que coûte. Donc, C'est un manque de confiance en la société et quelquefois en soi-même. Tant que la société ne fait rien pour donner à chacun ce qui lui revient, donc tout le monde va se battre de quelque manière que ce soit à trouver pour lui. Quelles peuvent être les solutions à ce problème qui mine notre société actuelle? La solution, d'abord, doit venir de la société. Si la société est bien organisée pour que chaque jeune, quand il se bat, qu'il arrive en fin de compte à trouver pour lui. Bon, au-delà aussi, chacun individuellement doit faire un réexamen de conscience et se poser des questions. Oui, s'il faut passer par quelque moyen que ce soit pour trouver pour moi, bon, et les autres. Si on avait la considération des autres, on prenait les autres comme nous-mêmes. J'espère que personne ne serait prêt à faire du mal pour gagner pour lui. Comme conseil aux jeunes, je peux dire qu'il y a un temps pour toutes choses. Ne pas se presser. Un jeune qu'on a mis à l'école, il n'a qu'à se concentrer sur ses études. Après les études, probablement il va trouver un emploi stable et avoir tout ce qu'il veut dans la vie. Alors que s'il veut se presser, il va laisser les études, prendre un autre chemin et là peut-être c'est le malheur qui l'attend sur ce chemin. La Voix du Zio. Santé à présent dans cette édition. À quel âge la femme peut-elle dire qu'elle est à la ménopause? Docteur Florence Trémolière, gynécologue responsable du centre de ménopause au CHU de Toulouse en France. Déjà, il y a une suspicion d'âge. On va pas parler forcément de ménopause à 25 ans, à 30 ans ou à 50 ans. La ménopause, c'est aux alentours de 50 ans et du reste, de manière assez curieuse, l'âge de la ménopause est très constant au travers des siècles. On est ménopausé en moyenne à 51 ans, plus ou moins 2 ans. Alors il y a une petite différence selon les pays, à plus ou moins 2 ans, mais c'est relativement proche que vous vous adressiez à une femme, enfin une japonaise, ou une africaine, ou une américaine. À partir de là, la ménopause, c'est l'arrêt de la fonction ovarienne, donc c'est 1 an sans règles. Ça, c'est la définition officielle. Il peut y avoir également des manifestations cliniques. Si en plus vous avez des bouffées de chaleur, s'il y a des signes fonctionnels qui sont associés à cet arrêt de règles, on peut parler à ce moment-là de début de ménopause et de ménopause définitivement installée après une année sans règles. Docteur Florence Trémolière, gynécologue responsable du centre de ménopause au CHU de Toulouse en France. Qu'est-ce qui se passe dans le corps des femmes à la ménopause? Professeur Patrice Lopez, chef du service de gynécologie obstétrique au CHU de Nantes. Une diminution de la production d'estrogène, qui est une hormone qui est extrêmement importante pour la féminité, tout en sachant qu'il y a des variations, des oscillations de ce taux d'estrogène, et en particulier, cette diminution du taux d'estrogène est responsable des principaux symptômes que sont les bouffées de chaleur, les crises de sueur, la survenue de sécheresse vaginale et également les douleurs articulaires, qui est un signe sur lequel on n'insistait pas beaucoup et qui actuellement est tout à fait mis sur le compte de l'insuffisance estrogénique. Globalement, on estime qu'il y a à peu près entre 65 et 80% des femmes qui peuvent souffrir peu ou prou de bouffées de chaleur, mais certaines sont extrêmement invalidantes, les empêchent de dormir, ayant des troubles du sommeil, ça peut retentir ensuite psychologiquement en étant plus irritable, en ayant des troubles de la mémoire par exemple. Professeur Patrice Lopez, chef du service de gynécologie obstétrique au CHU de Nantes. Que faire à l'apparition de ces signes de la ménopause? Docteur Florence Trémolière. Tout dépend de la gêne que vous allez avoir qui va être associée à ces symptômes. C'est vrai que dans un centre comme le mien, on profite de ce moment pour faire une espèce de check-up général d'état de santé qui va avoir un double objectif, même un triple objectif. Premièrement, individualiser un certain nombre de facteurs de risque avec lesquels les femmes peuvent aborder leur ménopause et qui vont être aggravés par la carence hormonale. Deuxièmement, informer la patiente des risques éventuels auxquels elle peut être confrontée une fois qu'elle est définitivement ménopausée, et puis éventuellement lui apporter une solution thérapeutique en fonction de ses demandes, et puis en fonction des résultats d'un bilan de santé qu'on peut être amené à proposer à ce moment-là, et qui est relativement simple. Certaines femmes à la ménopause ne sont plus considérées par leurs partenaires. Elles perdent également la confiance en elles. Oui, ce n'est pas faux. Effectivement, il y a une perception qui est très individuelle de ce phénomène physiologique, hein. Toutes les femmes vont passer par cette étape. Il y a des femmes qui vont vivre du reste cette étape très bien. Il y en a d'autres qui vont avoir des bouleversements qui vont vraiment altérer leur qualité de vie. Je crois qu'il faut en parler. Je crois que ça fait partie également de la vie du couple, de passer au travers de cette période et de pouvoir la vivre de la meilleure façon possible. Mais c'est vrai que parfois, dans certains couples, ça reste quelque chose dont on parle pas trop. Ça dépend de la perception qu'ont beaucoup de femmes. Il y a des femmes qui vivent très bien leur ménopause, ne serait-ce que parfois parce qu'elles ont des troubles de la périménopause, des irrégularités menstruelles, des sensations de gonflement qui vont s'atténuer une fois que la ménopause est définitivement installée, et puis d'autres au contraire qui ont l'impression de perdre leur féminité parce qu'il y a à la fois l'impossibilité de procréer au-delà de la ménopause, il y a des transformations physiques. La ménopause, on peut pas dire que ça fait réellement grossir, mais ça survient à une période qui est effectivement caractérisée par une prise de poids qui commence vers 45 ans, 40-45 ans chez certaines femmes. Donc parfois, effectivement, c'est relativement difficile pour ces femmes de passer au travers de cette période. Docteur Florence Trémolière, gynécologue responsable du centre de ménopause au CHU de Toulouse en France. Nous allons clôturer ce point sur la ménopause avec son impact sur le désir sexuel. La libido est un phénomène complexe, ce n'est pas lié qu'aux hormones, il y a des phénomènes culturels, des phénomènes sociaux, des phénomènes psychologiques qui interviennent. Mais il est très clair qu'il faut régler les problèmes un par un. Donc tout d'abord sur le plan médical, s'il y a un déficit en hormones, cela peut entraîner une sécheresse vaginale, des difficultés de lubrification, rendre le rapport sexuel douloureux. Et si le rapport sexuel est douloureux, il y a diminution du plaisir et puis une diminution du désir, donc de cette libido. Il faut également intégrer le problème personnel qui est sa vie personnelle, comment on a été éduqué, est-ce que la religion peut intervenir dans ce désir sexuel, est-ce que les expériences, est-ce qu'une personne qui a été victime d'abus sexuels, au moment de la ménopause, curieusement, ça peut ressurgir. Et puis, au moment de la ménopause, il y a aussi des phénomènes parfois dépressifs, et on sait que la dépression peut agir de façon notable sur la libido. Et il ne faut pas non plus exclure les problèmes sociaux, les enfants qui partent de la maison, les parents qui vieillissent et pour lesquels ils ont besoin de soins, et tout ça fait que la femme se retrouve, n'a plus de temps à consacrer à sa sexualité. Même au niveau professionnel, quelqu'un qui a des difficultés professionnelles, qui perd son emploi, bien entendu, ça a des retentissements sur la sexualité. Et dernier point, enfin, très important, c'est le couple. Il ne faut pas que le couple soit dans des habitudes. C'est vrai que si un couple est ensemble depuis plus de 30 ans, les habitudes font que la libido diminue, donc il faut réussir à retrouver un peu de passion en changeant les habitudes. Professeur Patrice Lopez, chef du service de gynécologie obstétrique au CHU de Nantes. Fin de ce journal, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation, Séraphine Yovo, réalisation, Mustapha Yolou, le rappel des titres. Dans ce journal, nous avons parlé de la concurrence déloyale et de la ménopause. Qu'est-ce qui occasionne la recherche du gain facile chez certains jeunes? Les réponses ont été données dans ce journal. Et nous vous quittons avec cette pensée. La vie se trouve ici et maintenant. Le temps est juste une ruse trouvée par le mental pour nous faire croire que nous avons encore besoin d'avoir ou de faire pour vivre dans la joie, ce qui est notre raison d'être à tous dans ce monde. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tchevie Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zio. Radio Horizon du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo mixɔ miaƒe gbedonamewo dzidzɔ manyagblɔ aɖe be miaga anɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Yolumutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe gbekplɔ ame ɖiɖo Sylvain woe atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakaka. Eɖa nyɔnu ƒe tugbedzedze ɖefianu aleke woalé be nɛ le dzodzo ɣeyiɣi siawo me. Ɖawɔla ɖe nu me. Lak Gbamonɔ kple Yɔtɔ nutowo me si da nyɔnu funɔwo kpɔ gome le PTME ɖoɖowo me. Esiawoe nyi nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Eɖanye nyɔnu ƒe tugbedzedze ɖeɖefianu si hiã beléle ɣesiaɣi eye le dzodzo ƒe ɣeyiɣi siawo me la, egahiã beléle wu to ŋkuléle ɖe mèche-ɖaƒoƒowo, ɖawɔwɔwo kple ɖatsɔtsɔwo ŋu nyuie hena woƒe dediemenɔnɔ ale be woƒe tawo me mava nɔ ya ɖem o. Aƒenɔ Mixlẽdo Chantal, ɖawɔla le Tsevie ɖe nu me ku ɖe beléle si dze na ɖawo. Kpɔ ame ɖewoa, woƒo ɖa la wetri tɔ̃, wetri ene, wetri ame atɔ̃ ŋutɔ tsã ame ɖewo wɔna koe. Ça dépend ɖa ko woƒo na woa. Vɔa ne eva va eme woƒo nene be ɖa, ŋutɔ ɖo la kpɔ soin ko la wɔ ne gbɔ ke ma do. Gaɖe me mi ƒona ɖa ɖo alo mi wɔna tissage ɖo ke ne le trop serré zozo tsina míabe ta yi dzi dzi alo míabe ɖawo me. Ke nyi be no va yina le nɔviwo ɖe gbɔ alo yi hadomea, eta wa ŋutɔ ne zozo ɖe be yana anyia, wola kpɔ be eɖa ŋutɔ dégagé na odeur ɖe ke dona ŋpo na amewoa. Vɔa ne va va eme be ke wɔ tissage ya alo ke ƒo ɖa ya ɖeke la wɔ temps ɖeke na ya kudo coiffeuse wa mi ɖo la nya soin ke mi la wɔ. Ma do ŋpo na wo su ŋutɔ gaɖe me wa wola se odeur la ɖe fu nɔ viɖe vɔ awɔ dzo le eme vɔ ɖeko la wɔ. Vɔa edzi edzia ne woƒo ɖa nenea, ne ɖa wɔ sigbe deux semaines a, mi tsutsu ne me kudo alcool. Eɖewoa mi wɔna shampoing ɖo agbavi me asɔ mousse asɔ nɔ tsutsu ɖa be ligne par ligne kekekeke mi la tsutsu eme kekeŋ va yi kɔ. Eɖewoa mi klɔ ne eme ŋutɔ tsã, ça dépend. Eɖa ɖewoa ne woklɔ emea, eɖa ɖewo va sana kɔ à la longue ne wodza va tui eɖena fu viɖe. Donc eɖawo mi kpɔna woabe ƒoƒo kudo ɖeke ɖa li ɖoa ebe soin wo mi wɔna. Heku ɖe eɖa siwo nyɔnuwo awɔ le dzodzo ɣeyiɣi siawo me la, Aƒenɔ Mixlẽdo gblɔ be. Susu be gamea mi gblɔna na ame sugbɔ be mehiã be awɔ mèche be dɔ gbogbo ɖe alo aƒo ɖa alo awɔ ɖeke kudo ɖeke o. Ŋutɔ ɖo akpɔ nu ko la wɔ le temps wo mea. Tout d'abord ne mi le se mèche kudo tissage be odeur a, ŋdɔna mia dzi o. Ye ne magba sɔ kpea, présentement mèche ɖewo le ke ame sugbɔ le wɔ la be mèche brésilienne. Mèche brésilienne ŋutɔ wole qualité qualité tutugbã. Vɔa eɖewo lia, ne wohu rɔba zi ɖeka, ne wose odeur a, odeur a ŋdɔna ame dzi o. Vɔa imagine be ne wote tɔ nene be ɖa ɖo temps ɖea ɖe, le zozo be gamea ɖe, ŋutɔ akpɔ nu ke la te ŋu wɔwɔ alo amewo la te ŋu gblɔ na wo be o ɖa wa le hũe, peut-être wɔ ɖa ŋu dzidzi o, mais déjà mèche be odeur a ɖewoa ça dépend qualité wo. Odeur a ŋdɔna ame dzi o, vɔ ne wogba va wɔe ɖo ta ye kpo zozo be yeava wɔa, ŋutɔ la kpɔe ɖa be ŋda dɔn dzi o sugbɔ. Kpɔa ewɔ be mi gblɔna be na zozo be game mèche ɖewo le alo nu ɖewo le ma wɔ kɔa, aklɔ tame gbalo. Déjà ŋutɔ míabe ɖawo gbalo le ta ŋutɔ tsã. Ne zozo be yeawu mi viɖea, ne wogogo amea alo wò ŋutɔ sɔ alɔ kpo, wòsɔ frotter etawo dzi sɔ ɖo ɖe aŋɔti gbɔa, ehɔena. Donc à moment wo magate sɔ mèche va nɔ kpe ɖokuiwò vɔ ne wosɔ mèche dza kpe ɖokuiwò ke wò ŋɖo na temps wò ŋutɔ ɖo la wò soin nyuie ɖe nɛ ne mado ŋpo na wò ŋutɔ tsã mado ŋpo na nɔviwò le. Aƒenɔ Mixlẽdo ɖo aɖaŋu ku ɖe zi nenie wòle be nyɔnu mèchewɔlawo naklɔ woƒe tawo me le dzodzo ɣeyiɣi siawo me hena nugbegbe le tame ƒe yaɖeɖe gbɔ. Magblɔ be na míabe ɖa ko me mído aɖia, ame ɖewo tout d'abord wodzana de sugbɔ le ta dzi. Ne míɖo zozo be ga yawo me ɖekea, ne ŋutete le asiwòa, wòle ate ŋu klɔ tame zi ve le kɔsiɖa ɖeka me faa. Egɔme be ne wòsɔe so dzo ɖa, bra ɖa, ku ɖa, wòle ate klɔ ɖeka. Wòle agate va sɔe so so yɔ ɖa va yi meme ɖa, wòle ate va klɔe kɔsiɖa gbe tsã faa. Ewɔ zi ve wòle ame, wòle akpɔ ŋkeke ke wo ŋutɔ le ate mɛ ke mado ŋpo na wò oa. Vɔa ne zozo tsã le míaƒe ta yewo dzi, mi ŋutɔ le klɔ tame o, mi ŋutɔ le wɔ nu yawo oa, eɖena fu viɖe. Eɖewo ŋutɔ gbaloa, ehɔena ne ade viɖe gbe ɖo, wògbe dze ade viɖe ɖo tame kpoa, eɖa gbalo ŋutɔ tsã wòdoa ŋu nyɔna nɛ. Esiae nye Aƒenɔ Mixlẽdo Chantal, ɖawɔla le Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Amegbetɔ ƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ nye nu vevie aɖe si kpea ɖe eƒe lãmesẽmenɔnɔ eye wònye ɖoɖo kple wɔna le beléle na ame ɖokui me, vevietɔ sɔhɛ sukuviawo. Le Eziɔ nutome suku aɖewo abe CEG Tsevie Ville 1 me la, Numeɖeɖe wɔnawo ku ɖe sukuviawo ƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ to beléle na woƒe ŋutigbalẽ kple nudodowoa, evana eme edziedzi hena woƒe lãmesẽmenɔnɔ. Aƒenɔ Nusuglo Amele, nufiala le CEG Chevie-Ville 1, eɖe nu me ku ɖe ɖoɖo vevie sia ŋu gblɔ be. Sukuvi ɖo la kɔ egɔme nyi be gbã eva sukulu eɖo akpla leke tsitsa kɔa akpla nuso gbɔ abe ŋtsa mu dzi be manɔ nene eye ne wova sukulua mi gblɔ nɔ be woado awua woapiki awua ɖo me ne woanya kpɔ puisque ne sukuvi va le yi be ele propre ne woto mɔ ŋutɔ tsã va li ne wokpɔe anya be sukuluvie ya vɔ ne eva yi kpo be ƒo ɖi le afi sia afi ebe awu dze baba me gotɔ wa ŋdzɔna dzi na ame ɖekpe o donc mi gblɔ na wo be woanɔ kɔkɔenyenye me woali si keŋ gbɔ ava parce que ne mi ɖo classe ɖewo mea ne ɖo quatrième cinquième heure o ezo ŋgbe be na yi ŋgbe dome egɔme be ke wo mu li si keŋ gbɔ ava wa soso kɔ ɖe ka ɖi na fo vɔa ne wole wɔ cours me ŋkɔtɔ ɖeɖe kpo la wɔe nɔ wo la wɔ na ŋgbe dometɔwo tsã donc woanɔ kɔkɔenyenye woalé avi woabe awuwo vevietɔ nyɔnuviwo mi gblɔ na wo be woaɖo awu ʋe ame eve awu ʋe ƒona ɖi kaba donc woaɖo ame eve. Ne woɖo awu ame evea, woado ɖeka kaka sɔ na kuɖagbe kɔa, woaɖe asi da ɖe eye woado kpɔtɔea yɔ ɖa fi ɖa. Vɔ ne manyi neneo ne ɖekae lia, ne kuɖagbe wotrɔ ŋku woanyɛ kekeŋ ba nɔ kɔkɔe ɖe eye woagba do va sukulua. Woali kekeŋ ne awuliga le woasi woali kekeŋ. Ne awuliga mele o tsã woaŋɛ nyuie ɖe ne wodoe va kpɔa anya be nyɔnu ya va ɖo puisque nyɔnua, nyɔnua ɖo enye ke enye ame ɖe ke la akɔ. Ne wokɔa ye axome wokpɔ kɔkɔ ne zeɖeka wokpɔ be axome kɔ. Vɔ leke wole va ɖo ne wokpɔ zi ɖeka ko woanya leke axome tsã li. Donc nene mi gblɔna na wo woanɔ le si. Le aƒenɔ ŋusuglo ƒe numeɖeɖe nu la, ele be dzilawo nakpe ɖe ɖeviawo ŋu le woƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ nyawo me. Ɖevia ɖo anɔ le si, puisque ne womele si oa, aɖia gba hɔena. Ba le sia woasɔ citron, woanɔ woanɔ gblẽ nua tutu woaxa me. Miniti ame atɔ̃ megbe miale sia, miasɔ citron sisi ɖo miabe kɔtome, axatome, teƒe ke wole xaxa teƒea, atiti ɖo funu keke. Eye wɔ miniti ame atɔ̃ kpɔa miava yi le si kpɔa, aɖeviwo ɖena dzo, woanɔ nya woabe awuwo. Vietɔ nyɔnuviwo tɔ ya, woanya wua ne wonye weekend-a, ne awua musu ve na woa, agba nye kura gbe ke. Asɔ wu kɔsiɖa nu yɔ ɖa kudo fiɖa. Vɔ ne mele nene oa, anɔ nye ne woanye kabakaba ne woakɔ nyuie ɖe, woafu nyuie ɖe, ne woasɔ nɔ va woatɔwo dome. Ɖevi ɖewo woabe woaku si lea, ne woku sia sugbɔ, woanɔ woagbatrɔ kana sia ku kpɔ, sia sugbɔ ne woakpa wole gu si. Woadzi si na ɖeviwo woale si nyuie ɖe. Ɖevi ko ŋkpɔ si o, woanɔ woanɔ woagbanɔ le si na wo ne woava ne mía edɔ ba nya wɔ na mí. Vitɔwo ku vinɔwoa, esi mele tsie vi o, vɔa woadze agbagba na ɖeviwo parce que ɖeviwo be lãmesẽa esɔ be silele gbɔ. Evevitɔ vinɔ woanɔ nya kaki na ɖeviawo, ɖeviawo mekpɔ si o, woanya awu na wo. Woagblɔ be ɖe woa ŋutɔ ne nye be wosi vɔ. Ye míanɔ kpɔ ɖa be ɖe awu ya le ƒo ɖi na woakpɔ ne woyi suku nu gbava ƒo ɖi ema aƒo. Míatsɔ nɔ do vɔvɔ̃ dzi na wo viɖe viɖe nene kpoa, wotsɔ la nya be hã yewo le sia, yewo ɖo kɔlɛdzia, yewo ɖo anɔ kɔ, yewo anɔ anya nue. Donc míatɔwo míaɖe kuku na wo be ɖe ɖesiaɖe ke ahiã be woasɔ nya na ɖeviwo aɖi gomea ɖe, wone ƒle da ɖe ne míanɔ woa, woanɔ nya wu na ɖeviwo, ɖeviwo woakɔ ɖe. Esiae nye Aƒenɔ Ŋusuglo Amele, nufiala le CEG Chevie-Ville 1 ƒe enumeɖeɖewo. Dɔléle ye nye ame ƒe futɔ eye egbeawoa, dɔlélewo va sɔgbɔ ale gbegbe be amewo tsi mavo kple vɔvɔ̃ le wo ɖokuiwo me. Dɔ siawo ƒe ɖewoe nye atiketsi, ʋusɔgbɔ, sukleɖuɖɔ, ɖewoe nye Ebola, ɖewoe nye Sida alo ɖikanaku eye eɖe hã nye Lassa. Ekae nye Lassa? Aƒetɔ Aklamanu Dodzi, kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Zion nutoa me ɖe nu me ku ɖe Lassa dɔ ŋu gblɔ be. Lassa ke mi le gblɔ edɔa wokpɔ le Nigeria me anyigba dzi edua me ŋkɔ etɔ Lassa. Nuwo ko de dzesi edɔa tutu gbɔ le yo sɔ edua me ŋkɔ sɔ nɛ. Edɔ lɛnvi be nyi ɖona lãme na ame ye lɛnvia ɖo lãme na wa egbɔdzɔ na hunkɔ eva vɛ ne me bena ehun la va nɔ to le ehunkɔ me le mia me lãme e kpɔ ɖe la nɔ to le ŋɔtsi me alo afiɔ na amewo. Elɛnvia enɔna axome ma fi eme ŋutɔ be nɔna. Ye lɛnvia le axome ma fi mea mɔna ni kpe na wa. Mɛ nyina fi vitukui ɖe ke eme ŋutɔ lɛnvia nɔna. Kɔme edɔa mɔna ɖe kpekpe le afi ŋuti wa lɛnvia dzina ɖe dzi le lãme na fiɔ ne woawo te ɖenɛ to le woame aɖiɖɔ alo woame afɔdzi dede me. Aƒetɔ Aklamanu ɖe nu me ku ɖe dzesi si dɔ sia ɖea ɖe go le ame ƒe lãme gblɔ be. Lassa tsã ele Ebola. Etsikisi dzẽ wu ŋlɔ fièvre dengue. Wokɔe famille ɖeka me ƒo le. Donc edzesi atɔe dzia eɖina dɔléle wɔn me dzesi. Wòle akpɔ be ame wɔn dzezo. Wòle akpɔ lãme kekeŋ la gbɔdzɔ na amea. Ame ɖewo tsɛ wotruna eye eta ɖuna ame ɖewo. Donc esi gbe dzesi tutu mɔ ko tɔ ne dzi wa, me dzesi wɔn sɔna ko si gbe ame ke ekpẽ le ƒo. Mewɔ viɖe si me sɔ belé tɔxɛ alo ɖekpe sɔ ne edɔa dzesi egba egba yina edzi. Ame la te kpɔ bena eve me la nɔ vea mea. Ame ɖewoa adɔme kekeŋ la nɔ xɔzuna. Ŋkpɔ bena organe ko le adɔme wa, wɔn se veve eye ame ɖewo tsɛ srana. Ne ye va zi ɖeka ehiã bena wola sɔ traitement alo la nɔ anɔ axome alo ma nɔ ma be asɔ ava kɔndzi woakpɔ nuke le o. Mia te wɔ nu para kuvo nuwɔ. Ela va bena edɔ la gba te tra ɖe edzi. Ela kpɔ bena amea zɔzɔ la gba ela gba augmenter ɖe edzi. Mais la ame ɖewo wohuhuna. Egba bena ame tsɛ ame ɖewo tsɛ me womete sena nu womate se nu nyuie ɖo. Ela na nye amea tsɛ mate nɔ manɔ zɔ. Ame ɖewo gbɔa wova dena dzesi be ɖewoa me edi edia eva tena nɔ. Ye womsɔ bebele ɖe tɔxɛ na amewoa ne sigbe esi nyuie ŋutɔ ye wɔ ŋkeke ame ade ye womete traiter alo ŋkeke wɔme ma va va na ame ame gbogbo tɔ kuna. Hena mɔxexe na dɔ sia, Aƒetɔ Aklamanu ɖo aɖaŋu na dukɔa gblɔ be. Ŋke le veve ɖe woawɔ tutu gbɔa enyi bena ame ke xɔ dɔa, woɖo la kpɔ amewo gbɔ la wɔ traitement nɛ. Ku amewo kewo be do ka kua, woɖo la dzi teƒe la ƒote amewo kɔ la kpɔ woagbɔ be ewɔ viɖe alo va ɖe dzesi afia. Ye eve gbɔa, ele veve ɖe bena zonu kewo mi ɖo la gbe nu bena afi. Mi gblɔ donc mi ɖo la gbe nu bena afi ku nuwo nu ɖo la nɔ mia me xɔ me. Ne woa xe mɔ na fifiɛ nɔa, ele veve atikewo le wo la ƒle asɔ wu wo. Mais ewa ŋvɔ ŋvɔ ele veve ɖe bena fi kewo afi emɔ kewo le toa, mi ɖo adi mɔ atu mɔ atikewo le amɔ va mi la te fiɔ atikewo atike ko la te ƒle asɔ wu afiɔ. Afia sɔ afi ɖe va yi mi la dze agbagba mia me xɔ me wa afiɔ wɔn ma gba nɔ kpɔ mɔ la wɔn ɖo mia me xɔ me. Mais wɔn di teƒe ke afia le ɖo le ɖo amɔa. Eve gbɔa eke le veve la parce que mia gblɔ mia dzra mia me kpatɔ kpɔ mia mia fiɔ nɔna kɔkɔlita ku nuɔ teƒe ko produit wo ku nuɔ wonɔna do ku nuɔ me. Mi dzra teƒe wɔ ɖoa eteƒea kɔ nuɖuɖu ɖe kpe le funua ele difficile be afia la gba la gba nɔ funua alo ele nɔ funua edɔ le wuia ele obligé ela dzo le funua alo ele obligé la ku. Donc kɔkɔ nyenyea ele veve ɖe. Esiae nye Aƒetɔ Aklamanu Dodzi Kɔkɔe kple Dzadzɛnyenye Nyawo Gbɔ Kpɔla le Ziɔ Nutoa Me ƒe enumeɖeɖewo. Hadzidzi nye enu vevi aɖe si dzrana ame ɖo, wɔa dɔ le ame dzi, doa dzidzɔ na ame, fia ahama na ame, ɖoa aɖaŋu na ame kple enu geɖe vovovowo le ame ƒe agbe me. Aƒetɔ Adalesosi Louis, hafiala le Lycée Davié, eɖe nu me ku ɖe eha ƒe nyona vovovowo ŋu. Hadzidzi yɔ mí sena wowɔna dɔ le mía dzi gbogbo ɖe. Eha ɖewo lia woʋã nya na ame le eŋuti wogblɔna be provoquer ame. Eha ɖewo lia woana dziwò la dze eme. Eha ɖewo li ne egbɔ fia ŋutsi kɔ nɔ ne ele esema le amlɔ anyi la dɔ alɔ̃ faa. Eha ɖewo nyena ŋuʋaʋã be ha. Eha ɖewo nyena amenɔvi tetekpɔ be ha. Abe ko be nyɔnu ame evewo le asuƒe fia, ɖeka la te nɔ ha ɖe dzi anɔ dzre dzi le nɔvia ŋuti. Eha ɖewo li fia ne nuɖe nyi tɔwò fifi woxɔe le asiwò ye mate ayi ava yi gblɔe na amea zi ɖeka ŋkume kple ŋkume oa, to hadzidzi me ame la nya be ye le le ha ma dzi na. Hadzidzi kplɔna ame yina eme ɖaa lana le abu tame atrɔ gbɔ va ɖokuiwò me. Ne nuɖe yi ke le bubu doa, late va so mɔ nɛ. Ko hadzidzi be dɔwɔwɔwo wo sugbɔ zã. Wome shina te ko dzina ha ko. Ne wodza dzi ha ko aɖo la ku ɖe nuɖe ŋuti koe. Ne ame ɖe fɔ ŋdi kanye fia ko tɔ ha ɖe dzidzia ne le de tome nyuiɖe kokokokokoa, nuɖe koko ŋuti be ku ɖo. Ame ɖewo kafla sia ne wofɔ ŋdi koe ko wole lɔlɔ̃ be ha dzi, lɔlɔ̃ be ha dzi ma kokoko aku ɖe nuɖe ŋuti. Ehiã lɔlɔ̃, mekpɔe o alo ewɔ lɔlɔ̃ ŋuti dɔ zã le zã me ye ŋke ye ba nɔ dzi. Ko hadzidzi kokoko akuna ɖe nuɖe ŋuti kokoko. So míabe dekɔnuwo me kaka va ɖo dzidzɔdonamenuwo me kekeŋ, hadzidzi ekuna ɖe nuɖe ŋuti kokokokoko godoo. Le Aƒetɔ Adalesosi ƒe numeɖeɖe nu la, hadzidzi ɖo ŋusẽ adzra nu ɖo eye wòagate ŋu agblẽ nu. Tutu gbã ne ha do zi ɖeka se ha be nyatiwo nyuie ɖe. Ne menyo oa, woanɔ ha ɖe dzi woanɔ zũwo le emea, le atisi la ɖu le edzi faa kpɔ dzidzɔ. Nukae le wɔwɔm o? Nuka me to lolo? Ne èɖo to hadzila ɖewoa, nu yi me wotoa ye ko wodzidzi. Abe ne wosɔ mía nɔ abitɔ nenea, nu yi me metoe ko wodzina. Ne mísɔ King Mensah fia, yi be vivi me, le yi tɔa va ku ɖo, le woɖua ya ɖo, ɖua ya kple nɔwo kaka ne ese yi be hawo kekeŋ ko le asi le eme. Vɔ ame ɖewoa, wogblɔna dzɔdzɔmenyawo, wogblɔna nuxlɔ̃amenyawo, lododonyawo eye wogblɔna nu yiwo dzɔdzɔ tsã fia zi ɖeka. Ame ɖewo dzina ha tsina tre ɖe ame ŋuti zi ɖeka. Abe hadzidzi ɖewo va yi kpɔ be atia la amewo ye soɖegbe ame ŋutie wodzi ha ma ɖo. Ko ame ɖeke medzina ha dzodzro gbeɖegbeɖegbeɖe o. Hadzidzi sia la, la na sia nu la dze ame dzi, la na trɔ̃ la dze ame dzi. Elabe gbɔgbɔ ya ne le amea mea, hafi wodzi ha ma nɛa, Gbɔgbɔa ese nu ɖe eha ʋuʋu gbɔgbɔa ko gbɔgbɔa ʋuʋu na amea le eŋuti ko amea trɔ dze edzi. Nenema ke le tsɔtsixɔwo me ga ɖewo me woa le tsɔtsi gbɔgbɔme tsɔtsi ɖewo me wobe woawɔ adoration gbã. Wodzina ha se nana gbɔgbɔ gbɔgbɔ kɔkɔe va tusie na ame va kana asi ame ɖewo ŋuti wodzana anyi ʋlana wowɔna delivrance nɔ amewoa. Hadzidzi ke wɔna mɔ kekeŋ. Hadzidzi ɖo ŋusẽ ale gbegbe be ame la nèfia la nɔ zuɔ le yibe ha yi dzi be le me vɔa kɔ me ŋkɔ yɔ mɔa mate agblɔ ta hadzidzi ɖo ŋusẽ wu ŋƒo yi mi ƒona na amewo alo ayi ame ɖe gbɔ ava nɔ nya dɔm kplia. Hadzidzi gbɔlo gbɔlo la te dzra ŋu ɖo, la te gblẽ ŋu, la te ana dzideƒo, la te aɖe dzi ɖe ƒo, la dɔ gbɔgbɔ ɖe akpa ŋkɔ ame. Mía gblɔe le ʋegbe me anyo ŋɖe ɖo ŋusẽ. Ɖe hadzidzi nye ɣeyiɣi me nu koa? Hafiala ɖe eme gblɔ be. Hadzidzia ele edzi yi le ɣeyiɣia kple teƒewo tsi ŋu. Wogblɔna le Français yevugbe me be hadzidzia ele évoluer dans le temps et dans l'espace. Ɣeyiɣi me mi le, gaƒoƒo me to mi lea, yi be hawoe vana. Sɔhɛviwo gba, ŋke na womate ƒo ƒu so woawo awudodo ŋuti o. Amewo le awu do le gbedzi, nyɔnuviwo le do nuwo mi le kpɔkpɔ. Nenake hadzidzi tsã le edzi yi mama. Ne woagblɔ fia ko bena wobe maɖe nyɔnu me ƒi gãtɔa, ŋka fia ha ma le mi koŋ? Dzidzɔ do na ame koe. Wole dzidzɔ dom na woa ɖokuiwo. Egba fifia, ame ɖewo si woanɔ mɔ dome ata mɔ bubu koe na kakakaka ma ŋke yɔ ko wɔ accident. Amea eli, mekpɔ dɔ ɖeke wɔm o, mekpɔ nuɖeke wɔm o. Fi yi ba kpɔ dzidzɔ vi ɖe lea, ye koe. Ko ɣeyiɣi me to dukɔwo le, ɣeyiɣi me to sɔhɛwo lea, yi be nue wonɔa wɔ. Ye nyina be ha ɖewo dodo gba. Vɔ eha ɖewo to fia xoxo la wɔ ƒe blave, ƒe blatɔ̃a, ne wogba sɔe vɛ gba, wogba vivi gba nya sese. Vɔ ɣeyiɣi me mi le gba, yi be ha wɔ sɔhɛviwo le, amewo ɖewo le akpɔ lɔlɔ̃ ko dzi wole gbãgbãgbã. Elabe gba sã nyɔnu mebɔ si be le nyɔnu va bɔ gba nɔ mi va mlɔ nyɔnu me ta mi dzina hawo kuna ɖe lɔlɔ̃ be mɔ ŋuti sugbɔ sɔwo anɔ zozo ɖo nɔ dzi. Ha ɖewo li fia par exemple fia be krikata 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 bam bam abe somo tɔ mɔ nusrɔ̃ ame ŋuti ame ɖeke mele mo dzidzɔ dona ame koe. Ko ha ɖewo tsã lia dzidzɔ ko wodona miatsi kpo aɖu adze ade ayi aƒeme miaƒe susu la dze eme. Esiae nye Aƒetɔ Adalesosi Louis, hafiala le Lycée Davier ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe hadzidzi ŋu. Míanɔ anexɔ le Lac nutoa me ase míaƒe hadɔwɔla Abel Le Grand ƒe numeɖeɖe ku ɖe PTME ɖoɖo le Lac, Bamono kple Yɔtɔ nutowo me. Woana mɔkpɔkpɔ nyɔnu kewo fɔ fu ye wokpɔ sida be lɛnvia le woa mea. Edɔdeasi be nyi veve ɖe na dɔwɔƒe nɔ eɖokui si ke woyɔna be ONG APEB gbakudo ameke le doe alɔ ye woyɔ be PPLM, Pain pour le Monde, le nyi dɔwɔƒe nɔ eɖokui si le Germany be dua me. Edɔ veve ke wole wɔa ye le nyi be na wola nɔ wɔ PTME ne nyɔnuwo. Ele nyi be ne nyɔnuwo fɔ fu wova yi la da fua, wola dzidzo kpɔ ne wokpɔ sida be lɛnvia le woabe lãmea, wola kpe ɖe leke be nyɔnuawo ŋuti. Wole wɔ leke be dɔ Le enuto ametɔn me, Lac nutoa me, Bamodo nutoa me, kpakudo yeyea wosɔ Yɔtɔ be nutoa me. Fiɖa ke mi do ŋgbea, wosɔ leke be dɔ akpa tɔn gɔn gba sɔ do asi ne ONG APEB. Maman Nina Akɔkɔ so Gbadia eye le kpɔ leke be projet PTME a be nya gbɔ le ONG APEB. Edro mi sɔ yi kaka eduawo me aleke wowɔna dɔawo ɖoa? Ne msɔ gbɔdzɔme be kɔŋdzi par exemple a, ne mi va gbɔdzɔme be dua mea, mi yina kɔŋdzi tsutsugbã. Ne mi yi kɔŋdzia, mi dona go kudo mama ke le kɔŋdzia eye gbekegbe wo wɔna woabe consultation prénatale a, mía tsã mi nɔna akpa me eye mi kpena ɖe woa ŋuti ne woawɔ sida be test na nyɔnu efunɔwo. Ne kafla eva va eme be nyɔnu efunɔ le va le positive, wodo dzesi le ŋuviwa le lãme nɛa, nene be nyɔnua mía mi xɔnɛ ziɖeka. Eye míkpena ɖe eŋuti. Míkpena ɖe eŋuti le akpa sugbɔ dzi. Míyina, mídona go kui, míanɔ ƒom ƒo nɛ, míanɔ nɛ edzi ƒo. Mígba kpena ɖe woa ŋuti sɔ ku ɖe woabe analyse be wɔwɔ ŋuti. Eye ɖoɖo sugbɔ gba le mía si kee mídzina la wɔ kudo. Ye mígblɔna bena nene be nyɔnua eke lɔ̃ be yeawɔ dɔ kudo mía eye míwɔna dɔ kudo. Edɔ kewo míwɔna esugbɔ kpena ɖe woa ŋuti le ega be xome. Ne wodzi be yewoado adzɔa, Míkpena ɖe woa ŋuti le woabe kɔdziyiwo me. Míkpena ɖe woa ŋuti sɔ ku ɖe woabe viwo be lãmesẽ me. Míkpena ɖe wo ŋuti le mɔ sugbɔ me. Nyɔnua eɖo dze na nyɔnu funua eɖo dze na ne ebe lãmesẽ. Abel Le Grand anexɔ ne Radio Horizon La Voix du Zion. Abel Le Grand ƒe numeɖeɖe siawoe awu míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míede akpe ne miaƒe etoɖoɖo. Míatrɔ aɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ abe eɖa nyɔnu ƒe tugbedzedze ɖefianu aleke woalé be nɛ le dzodzo ɣeyiɣi siawo me ɖawɔla ɖe nu me. Lak Bamonɔ kple Yɔtɔ nutome si da nyɔnu funɔwo kpɔ gome le PTME ɖoɖowo me. Miagate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo le Facebook, Radio Horizon, La Voix du Zion, Monde Fertile kple Tsevie Mɔmɔdi dzi. Yolumuta la yenɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea, Ameɖivlo Sylvain kple Jacques Dzidzɔgbe woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ne mi. Míewɔ yɔyɔ ne mi be mia anɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dzi yi nyuie.